Oke teman-teman, alhamdulillahirobbilalamin udah nyampe di Saunggalendo, udah nyampe di rest area ya, di Ciamis Saunggalendo 2 ya. Nah, jadi nyampe juga ya di Ciamis dari Pangandaran, tadi di Citumang ya tentunya. Ini ada 2 unit ya. Oke, jadi makasih banyak udah nyimak videonya nyampe akhir ya. Terima kasih banyak. Babe, makasih banyak ya. Ya, ya, gak apa-apa. Oke, siap, mantap. Makasih Babe, selamat sampai tujuan. Oh, iya. Gak apa-apa, silent dulu aja ya. Keren, Jupiter sama Black Marlin.